re fai atu I le alii. O e lava o lo wali. O lo munuia e le au noa lea maoia. I said to the Lord, you are my Lord. Apart from you, I have no good thing. As for the saints who are in the land, they are the glorious ones in whom is all glory. Tato whaitau whakasi. E rio o tofi lava ia ma la wipu. O e lava e whakamawina e lo tofi. Whaino mai a te ako me ana o le ola. O io luma le fia e malia. Lord, you have assigned me my portion and my God. You have made my lot secure. You have made known to me the path of life. You will fill me with joy in your presence. Tato stau. Ioe le atua lo mato tamā whaelelani. O lau fio lo mato wala lea e le ola. Ma o le poto manuia o lau e karesia mo tangata I le neitai au fo. E mato sa ili lava I lau fo. Nau na watu o mato loto. A fio maia e ala I lo nganga pa I. Ka tumu lo mato ngau. I lo tumu ato toa leli. Whai ai o lo mato wofu natu le nei tāpo inga. I le nganga ma le whanao ni lati. Lo mato wala au e ala I lo suafa Yesu. Amen. La tato vi atu I le atua I le pese iwas kumantas. Iwas kumantas I pese. Matau tātou whaitau mai le whaiupo sku mai whitu. Whangata mai le whaiupo musku mai whā. Nesau tāu koe whitu. Matau whaitau mai le whaiupo sku mai whitu. Pei whauma lea matau.
o le tātou whetau whelawhilawhua i ai. A faaumatia, nisi o a whionta ia o le tātou atua. So iai fo i le lolo i le lalolagi i ona aso e whaamafulu, o whaatupu teleina le vai, o ua ope o pea ai le waa, o ne tia fo i lunga o le ele ele. O mara lawa le vai, mo matua ka te leina i la lani. Wa fo le vai mo mara. Una tua a lo tele lava, le vai le lalolagi. O fitia ai maunga maurunga uma o i lalo o le lani uma. Na faaumatia lea o le ola o mea ola uma na whioai le lalolagi. O manu felelei, o manu wai whawhanua, o manu whiai, o mea whetolofi uma na whetolofi le ele. Atua ma tagata uma. Na faaumatia o mea ola uma sa i whonga ele, o tagata, o manu ai wha, o mea whetolofi, atua ma manu whelelei. Faaumatia i atou ai le lalolagi, na anoa. Ile ma i lātou sa i le waa, ma ia ua te toe. Ia whamuia pele le akua i ana whiopa ia, sa tātou whaitau ma whalongolongo i ai, ia te ia pēa le vi inga nei māsa uma e o i le whaumau lava. Amen. O le pese lua se lau fitu se fumaritonu, tātou te vi ai le atua. Lua se lau fitu se fumaritonu le pese.
o mai fita ma kupo ngai le tātou ola ma le soifuana. A ka iai fo i tātou. A fia i whaamai ma i tū mau o le soifuana. Ia mai se o le loto o le mautonu, tātou te sa ili lava i le. Mea lea i tātou, mai a tātou te ifo ma puna nou, tātou sa ili i le tua ma tātou whanau no ma nuu ia te iha. Tātou te tālo. Le tua o le ola, le tua o le alofa fua ma le alofa muti vale la ofi. Wao la ofio e sa ili atu iai o mātou tangata. E ao o mai le mautonu, le mauti noa i o mātou loko o mātou whaka. La ofio e sa ili ola atu iai tangata ola o mau le lalulani. Wao la ofio le atua fofoa. Ao la ofio foi. O le mafu anga marpongai o lo mato wola. Le atua whaaftai la ofi. Whaaftai o wai umanuia ngā ruenga o le nāwa yasu. Fuafuanga a inga. Whenga iai o lau whanau ma lounu lotu i fuafuanga masani a inga. O ngā ruenga i whalewhai ngā ruenga ma pisimisi. O o ngā le whanau o tala vai e ta mā ma tina mātutua. E maise lava o lungo o ala te lo vale sa mātou whewai ai. A tai o le neita e au le ali i. O mātou o mai ma le loto talitonu. O le nganga whaaftai e wana le se noa lau fio mai mātou. Se manu mātou te whano i le ala. Rui lava o na oftia i mātou. Le malanga le oti, tonu o mātou ainga, mau e karesia. Ia e mātou te tonu le atua. Wa uma na e ao o ina o mātou tangata whatuatua. O loo i o ao lo mātou ola. O loo i o ao mātou aso. Ma le manuia umalapa. E le whaititia le nganga whaaftai e tuinatu e lau e karesia. Mo tangata i o ruma. Wa mātou fua foi le tua e so mātou a o nanga. I o mātou a mionga. I o mātou tu e le tusa ai malau sila whaka. Le tua o lo e alofa mai bea i ai mātou. O lo e whesoa soani mai. O e mua ma muri. E le whainga malanga lau e karesia mautanga. Kai tele to ma wa o ma o lunga pea lo lo so fua le olo to ma na ma tu o le ye ka no na au te le na o la vai fana kai lo to ma a inga mo lo so sia lingi mai e fa mo ni ai o ma tu a inga Mātou maua ai, mea le lei, o mea tele o mātou tufi tau whao. Le aso, ma le aso. I ngata i lea, o mea le lei whale nganga, ro e ao o ina i pēa ma whawhanga o mātou o nganga. Ne ia whātupu tele o mātou wola whātuatua i lau. Whāwhikai ta mā. Aftai ono le nei e kalesia o launu lotu.
O lau ngā wenga o lo ofo ina tuai le soifua. O au au ngā lue mau tangata. Se i tau tua ai lau fio le tua au ngai lau whiau ma lau ngā wenga. Ka whakaita ma. Lo manuia pēa whanau o le nei e ka le si. Ka whtai le poto ma le ata mai. No e whapoto ina ai i lato walo lato wola hawa uina i a oma. Naisi o nai whanau i lautou singa lo lato tupu ai. Ia maua so lato rumana i manuia mo atai. Whaftai tele le atu. I lo susia. O au me alofa ese o e whatamau aina na ai le tangata. Ngā lue ai, ia ma whoa i atu le manuia, ma le whaafitai i lau fi. O le tau alunga la mātou whaafitai. O lou lava alo pelo i Jesu te visu. O lena e awina mai, whai ma tōngi shala, ma tōngi ola. O yola ina ai, o mātou tangata ma lau whanau a angasala. Tu mau i lau fio le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Nei masa uma e o i le whauhau. Le atua o i mātou o tangata angasala i uru. E le tonu pēa o mātou tangata. Wha le tonu pēa ma mātou whaia pēa winga e le tusai ma lau silafana. O mātou loto ma o mātou wāwionga. Wae e leo taimi e mātou te whatuatua na i lamba. No whina ngāro pa ia e whaia pēa. So mātou i loa, so mātou poto. Awa ngaro lava lau fio e ona le ta mao a inga maramuri ona. E ei taimi o mātou whale tonu ai, i o mātou a onanga. O nanga whaare aima, wha ngā ruenga, kampani, ia maise e lau whiau ma lau ngā ruenga. E voi teimi e sasi ai le whaatonu o mātua i whanau. Ia o whanau fo i lo lāku whaalong tāma le leo suista i le telo teimi i mātua. Ele fo i o teimi, o mātou le whaia le whaamaona. O whaatata e lunga o mātou manatu ma so mātou aonanga. O ia mea uma le atua o loa na e sila fia e tangata. O mātou o atu e o luma le atua whaatasi ma lau le karesi. A lofa mai. A maa ngalo lau le karesia mo mātou tangata. E ia le toto pa ia. E mariu ma le toi soifua maru ma lo Jesu. E ma ai ma ngalo i mātou uma. Lau e karesia ma utangata. Lo wātu nu. A ma ngalo mai i mātou uma leri. Mātou te o atu i o luma. Mātou whanau no manu. I lau fio. O wau e nao lau fio le atu o le puno le olu. O le puno o mele le uma. E sa ili i aile tangata fiola o mate la ina. O fia ai. O lau fio e mātou te sa ili aile atu. Mātou te taro le. Amanuia mai i lau e tare sia nei. Lini mai au whaamanianga, louta mau a inga i le singa. Whapea ma le ta mau a inga i le ngana. Whatumu ai i mātou uma, o au na ngā lue, ma lau whanau, ta whaatua tua. Ma whai eo na mātou maua le malosi le tino, ma le malosi whale ngana. Ka wau i na ai o mātou ki ute,
ma lo mātou wala unu. E ie wha manuia nei o mātou ta maam tina mātou. E teimi e le ako toa ai le malosi. Ia o mātou nau ta inga le atu. Ia wha o ngā pēa le soifua a o se malosi o mau. Ia o auna ai i lau fio ma lango sua lau whiau ma lau taru. Wa ia i la tau le malosi. Soifua lau le lei, whaafua loa, o lato wola. Ia maua pēa manaka, ma ngona, e tō whā. O wāli langaronga sua, ma le au nanga i lau whi. Whamanuia whanau o le nei e kare si. Nā atu ia o onga e whia maua le potu, e e whaapoto ina i lato. Whamanuia lo lato luma na i mo ataea. E e tausi ngai whana witi tuktukua e o aorofa le atu. Maua pēa lo lato malosi. Wā le ola tuktukua. Mātou manatua le neta e au. Nisi o lau e karesia o le mwhaio no mātou hawai whakasi le neta apo inga. E si la fia mafuanga le atua. Ono fuafuanga. Wha moe ngai tono aina. Mai se fo i la tō o le ato toa le malosa. Talo le atua i e wha manuia atu. Wa i le malosi ma pui lo lato soifua le atua. Ma le tua fo i le neita e au. Ta maa matina. Lo whaia pēa tala vai i le aso ma le aso e masania. Talo i lau fio le atu. Matasi ai ma i latou o whato tolia i te tonu o whare mai whapea te tonu ai. O lau fio mātou te sulfa i ai o mana whamarori. E whafoi le malosi fau le atu. Whamanuia i waila au ma fuala au whao ngai. Whapea ma tonga whitina o lo au wala atu. Aoli i ma te mata i fuma. Whamanuia le atua. Dai si aso tu lai mai. Whaakaia. O wale whatuatua i laufi. Mātou te tālo le atua. Mana tua ma le alofa aina. Mā tua whapea fo i whanau o mautu sia mātanga pele i leoti. E whaamaise na whaamātana whana leo ngāna o laufa. Fuafuanga ma lawa singa o le neiva yaso o lau e karesia mo mātou tangata. E mala inga inunga lau e ele ma le hea. E lofa mia e lau e fio. Tai te ina i o awa lofa, so i fua ma le ola. A e ma le mia whaamoe moe na uma. Ko e fo i mai ma futa whakasi ma lau e karesia ma o tangata. Ia e pia lau fi. Mana tua le neita e au. Tama whanau o Samoa. O mātou whanau o rofo i nātu le soifua. Ma le lo ma le ola i tonu vaianga au o le marotele o Amerika. A lofa nia lātou o nanga le tu. O a i le marosi. Leo ma pui o lātou o. O wā tiu te mawhaiva o te tofi nai te tono vai ana aua ngaro te. Ia ele ngalo fo i le mātou te talo, o mātou wātu no pele o Samoa. Samoa i se sifo, ma Samoa i se sa. E o mātou a inga o whainga mālo, ma whainga no. A lofa mia le atua ma whaman mia. Whaman mia i ona lau ele ma ngata i whale. Maua ai le to le manuia mai lau fio o mau ai le tai ma le lau ele whanga ina ai ma whamanuia ai o mātu ai ma le autanata. Ia so swani fo i ona tata. Baua le to whāro loto. Baua le manatu ma le poto. Ia maiso le whamaoni ma le alofa. Tausi ai
tai lo wa no ma lo ma ye maua e o tangata lau tele lo manuia le atu. A manuia ia o auna ngā nuru. Wa e tō fia ma wala winga. I so se fata faita ulanga whaake o siana. O lo whanga i nai le ona whale nganga o laufana. Ie whamanuia ma fua i le marosi, ma le mau e tele. E ola e maisi o le nganga o laufi. E tai manuia ai le ola whale nganga o laufana. A manuia laufanau mo tangata. O au tauina i tongo so. E ngata ia o onga whawhai whea. Mai se foi o universite ma korisi maunu. Whamanuia o lako mo tau mawhai. E anu lau talo le leile nei aso le ali. Whamana e lau fi. La unga lau fio i tala la mātou whalongo. Ia mātou whalongo mala manino le ali. Mātou manatua fo i le neita e au. Na wasina ma fuafuanga ma whaamoemoenga o lau tulenga. Lau matanga luenga ma le kalesia o au i le neita usanga. Au ali tia mea uma e loa ma le leima o au alofa le atu. E manuia ai mea uma. Ma fo i aku le vi inga i lau. Le nāle mātou tata. Tasi ai ma le manao lilo o le tangata le vai. Mātou wofo ngā pule nganga whātua tua. Whai ai pēa lo lava whina nganga. Ai aua lava o mātou tangata. Lo tuafa Yesu le li ma le whaola. Au wala tuai o mātou tata. Amen. Ibas ku malvalu pese tanto kubi ai letu. Glory.
au malau ngā wenga o mātou o pia. Whakaitele i lo tamau ainga ma lo tasia, o e whaminuia ai o mātou ainga ma ngā wenga. O mātou to e ofo ngā kunisi o au whamia. O wālau te au malau ngā wenga rena. Le mātou te talo se e whapaia maia. E nei fōa i whakasi ai mō mātou tangata. Ala aku ia Iesu le mātou te talo. Amen. O le tātou ngaunga i le suaka manu o le atua i te mā, o le alo ma le anganga paia. Amen. O le matua filifilia o le neita e ao e mau maile le fua i upu e sifuru ma le fitu. O le ao to e whaita wina. Sa iai fo i le lolo i le lalolangi i o naso e whanga furu. Ua whātupu tele ina le vai, ua ope o pea ai le waa, ua ne tia fo i lunga o le ele. Unatu au tu o le nei asu sa ai mal tu si faita waso a le kalesia o au. Sa mafaia lava e le atua o na faaumatia tagata. Sa mafaia lava e le atua o na faaumatia tagata. God would have destroyed humanity. Noa pola ina e le atua noa e ulu atu i le waa. Patasi malona ainga. Ma le filifilia o manu. Na whailonga ina aile amatanga o le lolo tele. Ya matele mta upo e fitu i le whatongu ina e le atua noa. Ave fatasi. Ma ia e tai fitu o manu vai whae mama. Le manu poa ma le manu fafini. O manu vai whae le mama. E tai lua. Le manu poa ma le manu fafini. O manu fele lei foi e whapena. Le manu poa ma le manu fafini. Whapea foi ma mea ai e tausi ai i lato. Taimi o tutono e wa. O wae to e fitu aso. Na ia whatu tōna ifo ai leo le ua i le laro ramu. E whanga fulu na ao. Whanga fulu fo i ono po. O le whatu sele ngā. O le whao so ino i Jesu. I le wāmu tua. Whāse fulu aso. Whāse fulu po. When God commanded Noah to enter the ark with his family and a selection of animals, the beginning of the great flood was announced. The flood itself is a profound demonstration of God's judgment upon a corrupt and sinful world. O le lolo lava ia o se whaalinga lo loto. O le whamasinonga le atua i lunga o se raro langi le anga ma le angasara. E o loo whai loa mai ai fo i lewa no le tongiola. Ma le whao le tanga e ala i le usu stai ma le whaamaoni. The flood is a revelation of God's judgment. It is also indicates the possibility of redemption and salvation through obedience and faithfulness. O le saunu ninga le atua molona ainga. Ua tamia mai ailo ne tausinga ma le whaamaoni i on tangata whatuatua. Hei lava o na puipuia le atua noa. Ma whaamauti noa ro na saunga le mu le taimi o le lolo. E ma whai fo i o na tātou mauti noa. I forfolanga le atua mo le puipuinga ma le sauniuninga i o tātou o langa.
Le maise lava I taimi o tofu fonga. Ma pupo ngā. O le usu stai o noa. O se wha o onga le lei. A ia muli ma le wha e tete I whatununga le atua. Wha lia ai le whatuatua le ma lue ma le whatuatua ina o le awhionga le atua. Lona muli tai polo inga le atua. E tutusa ma le tāua o le usu stai o tātou lava o langa. Wha ama mafaina ai le tāua. O le whatuatua ma le whalonga langa. I le tagata inga le atua. Tusa lava e whea mai ma whaina tā o lutau. E le ma whai o na whato I lalo inga I tātou. The story of Noah and the flood teaches us about the importance of obedience to God's commands. Obedience opens the door for blessings and protection from God. Lusu sta tala ina ai le whaituto o whaamangianga ma le puipuinga mai le tu. Ioi. Na whaia lava e le atua. Na faaumatia tagata uma o le lalolangi. Ma le to iai se ola. God will wipe out and destroy humanity on earth. But God so loved for his creation and humanity. O no le atua e pule awao. Le langi ma le lalolangi o le atua alofa. I lana fuafuanga. Le mate sau fuafua o me uma. O le ali e fina ngalo I ola manuia o tagata. Le nese o na to sa. E tele lava o na alofa I o tagata. O whamanatu mai o le tala. E whamasinonga le atua I le angsa. E te tau na tātou manatua. Nei mea ma tau mawhai e ola I ni o langa a mi o tonu. So sola ese mai le angasala. Ma muli I ala o le atu. O le tala I anoa ma le lolo. E whaasino I le whao le tangasili. O lo maua I a Yesu Christ. Pei lava na whaasauina noa ma lona ainga. Mai le lolo e ala I le ulu atu I le waa. Whape nā fōi. Whaasauina fōi tātou ma le angasala e whaawalu. E ala le tuina atu o lo tātou whatuatua I a Yesu. O ia o le waa o pito sili o le whaolatanga. Ma e ala I a te ia. Tātou te maua ai le whaolatanga. Mangalonga maleola e whaavavau. The story of Noah and the flood refers to the great salvation found in Jesus Christ, just as Noah and his family were saved from the flood. We are also saved from sin by putting our faith in Jesus Christ. Ia vea ai ma tangata talitonu. Ia tātou tau mawhai e peo no. Usi ustai polo inga le atua. Whatuatua I ana folfolanga. Maola I ni o langa ami o tonu. Tau ina ia tātou whasoa. Sa vali o le whaoletanga o le maua I a Yesu Christ. O ia o le tātou whaamoni. O le file mu ma le manuia e whaavau. Amen. Tātou vi atu I le atua, e le pese lua se lau lua se fuma le lima. Lua se lau lua se fuma le lima le pese tātou te vi ai I le atua.